Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Тахана вайна ма харра шозлагӀа вай лекци еш веза вайна, вайна вовзаш вола, вайна веза Кхоазой Ӏийса. ДӀадолалу вай, Дала беркате долда. Вай тема гӀалгӀай мотт. ГӀалгӀай мотт. Цун лард, из мичара баьннаб а, мишта ба а, цун дозал, из ма йий вай тема. Цхьабакъда из вай керттера тема йолаеле, цхьаькха цхьа вай къаман хӀама хьадергда вай. Уж хӀанз тахан 27 шу дувц вай гӀалгӀашта, вай мо мехкара яхача къамашта Ӏаьдало закон теха, закон реабилитации репрессированных народов яхаш. Ну, шу из кхетаделла доккха хинна да, цудухьа масех дош аргда аз шуга. 1944-ча шера, 23-ча феврале, из арми деза де да яхача дийнахьа гӀалгӀай мехках баьхаб. Мехках бахар мишта хилар аьлча, хьахарча баь, вай мехках даха, укх ДегӀасте хьадоаладаь 100 000 эскар дар, 100 000 солдат. ДӀалелла. Буро тӀа латташ кийча аэропланашта, кийча бомбаш чуехка латташ эскадрильяш йолаш. Нагахьа санна нах гӀайтта а, тӀом бе духьалбаьнна хӀама хуле, бомбаш Ӏочуйитта ший вар воаве а. Из хӀама хинначул тӀехьагӀа вай СибрегӀа дагар. Са цу хана 6-лагӀа шу дар. Тахан мо ший дар дагардоагӀа. ТоӀа даь, шу хиннадий хац сона, да, цига Наьсаре цига латташ йолаш, Абигуе латташ йолаш, гӀалгӀай Ӏокхайла вагон из бӀаргаяйнай хац сона шо. Енай, дагӀа деза шо, енай еце. Цу моча вагонашка царех гӀазкхаша телятники оалар. Цу вагонашка Ӏочудехка, хьагулдалар дий, мехках, цхьан мехкара гаьна кхыча мехка саг дӀавугаш хилча, цун даар Ӏалашде деза, малар Ӏалашде деза, тӀадувха хӀама а, кӀал из дӀакхаьчача дий хьона, цун къубба, бохам хӀама кийчде еза цун. Из Дала хьакхелла хӀама дацар. Хаххаьнна хьатӀабаьхка, 15 минут на сборы. ХӀа, хьайна ма хой, хьо мехках болаш бола нах белхаш моттиг хулар, Ӏай вай кхалнах белхаш из моттиг йолаш, Ӏодига СибрегӀа Ӏодалар, Ӏодигар. Тхо Казахстане кхаьчар, Кустанайской области эггара шийлагӀча метте. Ӏай, сона дагадоагӀаш, 45 градус шийла, шозза-кхозза хинна дагадоагӀа сона, 45 градус. Багара Ӏодаьккха, Ӏа туг Ӏокхаьссача, лаьтта гӀолла шах хьаяь бурлиг дӀайодар. Ӏа лаьтта кхаччале. Из со сайна бӀаргадайна хӀама да. ТӀаккха вай укхаза бӀайхача мехка хьакхийна нах ма дий. Моцала а, лазара а, шийлала а хьалхарча шин шера хӀара 10 гӀалгӀачох виъ валар. ХӀара 10 гӀалгӀа, вешта аьлча, 40 процент, 40 процент. Вай къам мангал хьакхар Ӏажал, Ӏажал. Нах дӀабохка хоабацар. Сов дукха дӀабохка безаш. Масала, иштта из хинначул тӀехьагӀа вай юха мехка цӀадаьхкар, цӀадаьхкачул тӀехьагӀа вайна баь бехк малагӀа бар, шу бандиташ да, шу уркаш я, шу во нах да, из вож, из болх бар, вайна Ӏадбала бехк бар, Ӏадбала бехк. Из бехк тӀера баккханца бар вай. Вай цӀадайта дале а дий, мичча хана юха, юха, юха хьахьоашалгӀа ма ца дезар из закон. ТӀаккха из хургдоацар, закон Ӏа ца техача, тӀера балац бехк. Из закон Ӏотехар, ер Верховный Совето Ӏотехар из. ТӀаккха цох яздаь вай, и Фатиев Якъуб яхаш Ӏилманхо ва, цо яздаь я книжка да, укханах «20 лет бездействия закона» аьнна да ер, 20 лет. Ну, ер яздаь шу дукха ха яьннай, тахан 7 шу сов ха я, тахан 27-гӀа шу да цу закона из Ӏотохар. Ӏаламате аьлча вай къамо яхь йолча наха чӀоагӀа къахьийгар закон Ӏотохийта. Вайца Ӏодига къамаш, балкхарцаш, карачаевцаш, нохчий, калмыкаш, цар яхь йола нах гӀайтта-гӀайтта, цу Верховный Совета Ӏочуиздаь, деррига дунен хьалашка из закон Ӏо ца техача ца боалаш, иштта хала Ӏотехар из закон. ТӀаккха цох цу Якъуба яздаь цхьа кӀезига хӀама Ӏайийша яздаь. 26 апреля 91 года был принят закон Российской Федерации о реабилитации репрессированных народов. Долгие десятилетия прошли, прежде чем Россия, Москва как бы формально признала свою вину перед лишёнными Родины, морально и физически искалеченными народами. Официальные извинения от имени государства президент России Ельцин принёс 24 февраля 1994 года. По словам участников и гостей той сессии Верховного Совета России, 26 апреля 91 года принятие закона зал приветствовал стоя под бурные аплодисменты. У многих на глазах были слёзы радости. Редко какой закон удостоился такой чести. У одних народов, которые он почти через полвека признал невинными и равноправными, закон вызвал восторг. У других радость за братские народы. И вряд ли кто в зале мог предполагать, что эйфория пройдёт так быстро. Хотя никто открыто не выступил против реабилитации народов, отношение к закону было выражено по-разному, от радости, равнодушия до скрытого и открытого неприятия. Закон Ӏотехар. Цу закона гӀалгӀаштеи, нохчаштеи, карачаевцаштеи, балкарцаштеи, калмыкаштеи тӀера Ӏаьдало билла бехк тӀера дӀабоалар. ШоллагӀа, уж нах цӀагӀа боала болба, уж нах шоай хинна-хиннача метта Ӏоховш болба аьнна теха дар из закон. Вайна тӀера бехк тӀера баьнна бале а, нийсса ах аргдац аз, кхоалагӀа дола дакъа вай мохк тахан хӀирашка ба. Юха кара берзабац. Из закон, из вай мохк кара берзабеш бола закон, цигача дийхьа болх ца беш сацад, даггара къахьегаш вай Ӏаьдал да, вай яхь йолаш бола нах ба. Хетаргахьа хьакхийча оаш дӀачакхдаккха дезаш дар из хӀанз укхаза дагӀача оаш. Из хӀама. ХӀана аьлча, шоай мохк буташ бола къам, из къам дац. Из бродди гӀазкхий меттала аьлча. Шайка низших. Шоай мохк бута йиш яц. Из хӀирашка болаш ба вай мохк, эггара къаьнагӀа ба вай мохк ба, эггара исторически вай доккха мел дола хӀамаш, цу метта, цу куча тӀа хинна хӀамаш да. Цудухьа из хӀамаш ховш хила деза шо. Из хӀама кхетадала а, дега чу леттадала а, из уйла яла а, сога хаьттача, баьча, со дӀатӀахьежача, доккха хиннад шо. Шун хана сайна дагадоаладар да аз шуга. Е хӀама тӀаккха Ӏафу даьд ала тарлу оаш сога. Тха хана волча хана Ӏафу даьдар аьнна. Шу хана волча хана, из вай мохк бахьане, из вай къам бахьане, вай хьега бахьане, книжка яздаь, 4 шу суд ийца, со Сибре вахар. Из такхар-такхар. Тахан дехке ваьнна вац. Тахан, Ӏийса, хьо валча, пираш дӀадувхабаь, Ӏа хьайна топаш тохача дехьа, из мохк вайна юхаберзабар аьлча, дера Вознора, сиха муллаг вар со, сиха ца бе дӀадувхад. Из хӀама дега чу вай дега долаш да, Дала мукъалахь. Ай? Яхь я-кх из, яхь я. ХӀа, яхь йолаш хила деза къам, яхь йолаш. Хьакхувш ба къаьстта тӀехьа-тӀехьа кӀаьнкаш, укх чу егаш яц шуга хица да, егаш мича, цхьаккха мича йолаш. Йига къаьста ба. Да, дӀадувца доацаш яхь аз. ТӀехьа-тӀехьа сона гучадоалар фуд аьлча, яхь кхалнаха яьннай, маӀа нах тӀехьашка баьннаб. Из хӀама кхетаделаш. Нагахь санна концерт оттадой, наггахь кӀаьнкалг хул царна юкъе, наггахь. ХӀа, маӀача наьха роль лоюш кхалнах хул, из фу яхилга да аьлча, тхо къонахий дац, тхо маӀа дац яхилга да из. Тха маӀа ролаш оаш кхалнах ловзой, оаш ловзийлаш тхо хӀаьта вита маӀа дац яхилга да из. Из хӀама, концерт оттадой, кхыдар оттадой, мала оттадой, да, цхьа общественни хӀама дезаш хуле, хьо дӀаарваьлча, йост бу арабаьнна йиӀигаш хул, наггахь мара кӀаьнк хилац. Яхь, вай къонахий яхь ехаш латталга да шоана из. Из хӀама мотт оттаде дезалга ха деза, хӀа. Классе вайна Ӏаламате вайца говза тӀом лелабу шоана. Шоана цхьацца говза, цхьацца во хӀама дӀадолл. Мишта долл аьлча, кӀаьнко урокаш чура хьаараваьнна, пять яккхар эхь да. Из вожа. Со се хьехархо ма хиннавий. Йихира цхьа класс гол-мортагӀа яьнна сайна духьал яьлча, дӀатахкача дий хьона, кхыча къаман саг хиннавар из хӀама царна кӀалгӀолла хьадеш. Цу классе лелаш бола лидераш оал царах, яхь йоах, эггара чӀоагӀа болаш ба, вай кхо-вай кӀаьнк шийна тӀа а эца. Царна да печеньегаш, меченьегаш, цхьа камеш, ахчагаш киса дехкаш, а цар вохар низ баш, еррига класс юхе минот деханзар. Йихира кӀезига дий хьона, низ болчарга дӀатӀешка ваккхийта кӀезига хье везаш моттиг нийсъелар-кх. Из хьаде дезаш моттиг хулий, Даьла возаллора, из вай хьа ца дой, вай къонахий ма дац. Из болх ше бе безаш, хьабе безаш ба шоана. Из бе яхаш йола хӀама я. Делахь ма дика кхел, ший хана хилча. Иштта хӀамаш да. Укхунах иштта из, андра, из хӀама вайна тӀалатташ да шоана, шоана тӀалатташ да шоана. Шоана а, шун аргӀе, шун ноахале хьакхувшаш йиӀигашта. Шо кагий нах, уже кагий нах лоархӀа йиш йолаш да, уже мехкарий ба. Цул тӀехьагӀа шо къонахий хургда, уже истий хургба. Шо барт долаш, вай къаман яхь дӀачакхъяха хезаш иштта моттиг йолга. Из дӀаала аьнна лаьрхӀа вар со, ер из, е де вай ца дийцача тахан, ер ца дийцача а эхь да вайна кхы метта. Бе башха доацаш дукха ба шоана. Ури Ӏочубеча. Ури Ӏочубеча. Кхачам хьайбано ба. УстагӀо ба, Ӏатто ба. ХӀама ца еш лергба дарий, лергбезарий из. Лелаш хӀама. Цхьабакъда ший хӀама да гӀор, ший гӀор, ший мехка да волаш, ший из долаш, дӀалелабац. Вай хала-баланца е паччахьалкхе вӀашагӀъелла, е гӀалгӀай паччахьалкхе. 100 совгӀа шу да ер вӀашагӀъелла гӀерташ лела. Тахан ер наьха караелла гӀерташ дукха вайна юкъе гӀалгӀай дукха ба шоана. Боккхий болаш шоана, оаш лоархӀаш болаш, нах безаш нах ба яхаш болаш, е паччахьалкхе моллагӀа болаш, е нохчашта дӀакара дахча дикагӀа дар вай, е хӀирашта дӀакара из вож яхаш из да шоана. ГӀалгӀай яхь лоаттаелаш, гӀалгӀай паччахьалкхе юха бе. ТӀаккха хӀанз вай тема ювцаргья вай. Наьна мотт оал цхьаболчар, цхьабакъда гӀалгӀай мотт наьна мотт яхар. Из нийса маӀан долаш дац наьна мотт яхар. ГӀалгӀай нана гуржий хила, хӀирий хила, гӀазкхий хила, кармалой, наьна мотт яхар, са мамай мотт яхар. Цхьабакъда гӀалгӀай мотт сона дагадоагӀаш нана мотт оал. Из фу яхар да аьлча, нана мотт мел болча, дунен тӀа мел болча метта мотт ба яхар да из, гӀалгӀай мотт ба яхар да из. Из кхетаде деза. Ай? Из кхетаде деза. ГӀалгӀай метта оал, укх дунен тӀа дукха метташ из да. Масала, эрсий мотт. Ну, эрсий мотт хьаэцача, цун истори эггара дукхагӀа дале, 2000 шу кхы дац. ДӀахо, 2000 шу, 2000. ГӀалгӀай метта истори 6000 шу долга историна ховш да. 6000 шу долга ховш да. Цигачара гаьннара, цига кӀоаргачара хьадоагӀар. Нийсса аьлча, бусалба динца тӀатовжаш аьлча, шоана вувцаш хеза хургва Нухь-пайхамар яхаш. Хеза вий шоана? Нухь-пайхамара заман чухь адамаш Ӏаламат аьле Ӏаса даьнна. БӀеха мел дар мерза царна, харцахьа мел дар мерза царна. Воккха сага дӀавитте, мӀарга битте лекхаш хиннав цар. Воккха саг лоархӀаш хиннабац цар, кхалсага сий лоархӀаш хиннадац цар. Шоай бӀеха мел дола хӀама, Дала ма де мел яхаш дола хӀама из деш. Цул тӀехьагӀа Даьла эгӀазваха, форд тӀабаьккха. Форд тӀабаьккха. Из бутт хиннай, из тӀабаккхар мишта хиннай аьлча, Нухьага хьааьннад, из цаӀ, из йийцан ший дезалашца, уж дика хӀама леладе гӀерташ, цӀена хӀама къоабалде гӀерташ лийннав из Нухь-пайхамар. ТӀаккха Дала аьннад цунга: лоам бихье хьатӀаваьле, лоам бихье. Цу лоам бихье кема хьаде, аьннад. ТӀаккха укхун метта Веза Даьла, Воккха Даьла, хий Ӏовлахе ма хулий, хилаций? Хий йисте де ма дезарий из кема, хьало лоам бихье санна да из. Хьайга яхар хьаде, лоам бихье хьаде. Цу нах, уж нах фу нах хиннаб аьлча, цу заман чухь хиннараш, цу Нухь-пайхамара мотт бийца даха шоаш. Во, кхы вӀалла цунна белаш, Даьла доастам боаккхаш, хьало лоам бе воаллар, фуннех де воаллар, морхашта хьатӀаваьле бе хьайна из кема, из вож яхар, укхо Дала яхар хьадеш хиннад. Кхы цунна де хӀама ца хилча, цу кема чу хьатӀаудаш, цу кема чу цӀоно еш хиннай цар. ШоллагӀча дийнахьа ер йохаш, еррига из палуба йиззе дий хьона, уж бӀехалаш латташ дий, цар Ӏотийна бӀехалаш латташ. Из цӀендаь валале, ди чакхдаьле, юха кема де йиш йоацаш. Цул тӀехьагӀа вийлха йоах из, Веза Даьла, Воккха, фу дергда аз? Кема хьаде ха йисац сога, из кема аз цӀендаь воаллаше. Дала аьннад йоах цунга: Ӏа согат ма де Ӏа. Аз мотт хьекхаш цӀендайтад царга из. Цу адама гирц даьннад. Гирц даьннад, керта тӀа, чонашта юкъе, массавар кхыметтел бӀарга цӀацкъамашта юкъе, метта тӀа, бага чу, массанахьа. Духхьал ший вар бӀараш хьекхаш. ТӀаккха цхьа саг вахав цу чу, цу кема чу, из бӀеха болх бе. Ӏокхийттав из, Ӏокхийттача оагӀув, берригаш оагӀув бӀеха беннаб цун. Шоашта ма хой шоана, хьаштагӀча Ӏокхийттача фу хул харцахьа. Из бӀеха бенна оагӀув, из хала вале, из араваьнна цӀенвенна, ер шоллагӀча дийнахьа Ӏохайттача, из бӀеха хӀама хьа мел кхийттача метте оагӀув бийрза хиннаб цӀенбенна. Хоза цӀена дулх тӀадаьнна. Е, аьнна, урагӀ вадаш цо, цу кема чу дӀачуваьнна, хьакхаьча хьаийбеш дий хьона шийшта. Деррига из дий хьона хьахьийха, из де, хьацӀенбаь, хьа из де из. Из цӀенвеннав. Ва, нахьарга, со хов шоана, вай фу де деза, вай мишта де. Хьаьша хьийлхаб уж цу чу. Шоай дегӀамаш ӀоцӀендаьчул тӀехьагӀа дий, кема-м къоагадаьд. Из къоагадаьчул тӀехьагӀа метташ кӀал ма даьннадий, Ӏобийша мотт хьекхаш хиннаб цар шоай метташ цӀенде. Из хьахой, иштта низ болаш ба Даьла. Иштта из даьчул тӀехьагӀа, из ба болх бе, из адам Ӏобехе даха, сов бӀеха адам. Укхун ший цхьа воӀ даггара хьавоагӀаш хиннав, хьавале хьатӀаха аьлча, со хьало лоам бихье хьатӀаваьнна, цига соцаргва, цига хьатӀадаьннадац хий. Ай, дӀавала, воӀ хьатӀавала. Даьла лоӀам кхоачаш хулаш латт, Даьлах кхера веза хьо аьлча, со нахаца хургва аьнна, укх наха хьатӀаваьнна, из хий воӀ вихьав. Иштта вай боккхийча наха дувцар цхьа хӀама дар, гамаш йий, гамаш. Мекъа ма йий из, мини. Мекъа хьайба да из, Ӏаламат я ала. Деррига хьайбаш ший-ший хана дӀа а даха, шоай-шоай моттиг хьалаьца, кемаш Ӏохайшача, ер гамаш тӀахьийсай йоах, тӀахьийсача, кема дӀакъайла, хьа ма деллакх аьнна. ТӀаккха тӀехкхийнай ер нехк деш. ХӀанз цо еш йола гӀар йий оаш ладийгӀача, Нухь, Нухь, оал цо, бокъонца Нухь, дӀачуйца яхаш, тӀаккха дуӀа даьд йоах цо, Веза Даьла, низ бацан дий хьона, хи бехе ца дахар. Иштта Ӏийса яхар, из оалам ба сона, из Дийшача тӀехьа оалаш хеза дац, иштта вай гӀалгӀай бохкаш да. Иштта зама. Циггахьара цу форда чура, цу кема чура хьаарабаьнна ший дезалца. Ший дезал хиннад, из хиннав, найцарий хиннаб цунца хьадувцарах. Найцарий хиннаб, цун ший къонгаш хиннаб, мехкарий хиннаб. ЦӀа сага берда тӀа Ӏохайша, тӀаккха цигача ваьгӀа йоах из, геттара дий хьона ший валлалца, цун цӀера йисте. Дахча хьатӀакхухьаш, геттара воккха хиннав. 1000 шу гаргара ма ваьха. 959 шу йоах цо, 9 шу гаргара ваьхав из. ТӀаккха виӀий, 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 виӀий къонгаш, 10-12 поколени хьатӀаухаш. Дади, даха боабаь бар, хи тӀадена, боабаь бар. ХӀана боабаь бар уж, фу бераш? Цо дӀадувцаш хиннад йоах: ва бераш, воккха вар хьатӀаэттача, воккха саг хьатӀавеча, хьагӀовтташ бацар уж. Воккха сага сий деш бацар уж. ЗӀамагӀчоа велхаш хилча, хӀама тохаш цар къахеташ бацар уж, иштта беш бацар уж. Вай тахан гӀалгӀай эздий яхаш дола хӀамаш дий? Цу Нухьа ди хиннаб из. Тахан вай бусалба ди бий? Нухьа ди эздел яхаш хиннаб. Эза де яхар дар из. Ӏайха деш дола хӀама дий, эза де. Харцахьа дар Ӏадала, иштта. Цудухьа цу заман чура хьабоагӀаш ба вай гӀалгӀай мотт, доккхал де мегаргдолаш ба, низ болаш бий аьнна шоана лой, дера возвор. Тахан малагӀа йолаш йола Ӏилма, наука дий, укх дунен тӀа дола астрономи, фуннагӀа, манехк яр. Цхьа дий хьона комисси Ӏохайя, хьавӀашагӀбелла, малагӀа дола из Ӏилма дӀадахьа йиш йолаш, низ болаш ба вай гӀалгӀай мохк. Цхьабакъда вайна, гӀалгӀашта шоашта цун хам бий, боахаш бола хам бий хац. Из хӀама да хетаргахьа. Саг малагӀча къамах ваь, ва аьнна хаттар эттача, малагӀчоа эггара хьалха саг хийттача шоах, хьавена саг хьачувоагӀа, хьа йистхулаш а шоана хов-кх из, малагӀча къамах ва, сенах хов шоана из, из хов мегаргда. Нагахьа санна цо туркий мотт бувце, туркий ва из. Нагахьа санна цо эрсий мотт бувце, эрсий ва из. Нагахьа санна цо хӀирий мотт бувце, хӀирий ва из. Цунах меттах хов. Цудухьа метто мотт балар, къам далар яхар да. Тахан гӀалгӀай мехка дукха дезалаш ба, дукха дезалаш ба. Дази нанази гӀалгӀай мотт дезалга ца бувцаш шоай цӀагӀа чу. Чухьа деш бераш: «Говорите по-русски. Нам не нужен этот дикий язык», яхаш. ХӀанз тахан да. Сона хиннар аз дӀадувцаргда шоана. Цхьайтта-шийтта ца даьд. Цхьа саг вацаргча яра хьачувола яхаш, хьачувера. Хьачувера тха. Салам-моаршал да, Ӏохайя, цхьа цӀагӀа биса аз, иштта вена саг Ӏохайша вувцаш. Фуд цига? Ӏийса, аьлар, цхьа хӀама хьога дӀадувца венав со, аьлар. Фу дувца венав хьо, аьлар аз. Со таксист ва, аьлар. ТӀаккха аз фу ду, аьлар, кхоъ-диъ дезалашкара дӀа, ераш оалий, гимназеш, цхьа дика йола ишколаш оал царех, гимназеш, лицей. Лицейш. Цар дезал дӀахьакхоллаш ва со, аьлар. Бетта доагӀар цар Ӏодолаш, Ӏуйранна дӀа наӀарга вахе, бер хьатӀакхоадий, сайра иштта дӀахо, иштта моттиг я са, аьлар. ТӀаккха Ӏуйранна со из дича, цу цӀен дас аьлар йоах: «Хьо хьа наӀарга оттаре, со дӀа а ваха, дӀачуваха, цу хьехархошка, учителашка йистхинна, юха мегаргда, сона хала дац», аьнна. ТӀаккха из да дӀа а вига, цу лицее дӀа а вига, уж дӀачу а баха, кӀезига сабар даь, вокх кӀаьнка дай хьаараваьлар йоах. КӀаьнка 12 шу да, кӀаьнк ва йоах. ТӀаккха хьатӀахайша, дас шийна уллув вагӀар йоах, кӀаьнк тӀехьашка вагӀар йоах. ТӀаккха вати аьлар йоах, сона из хӀанз фу из планшет вале? Планшет. Вати аьлар йоах, сона из планшет эцаргдий Ӏа? Юха а вийрза, цу бата тӀа тӀоардалар йоах кӀаьнка, цӀена цӀий батах ӀодохийташӀ. Я сколько тебе раз говорил не разговаривать на этом диком языке. Я из тебя хочу человека сделать. Цул тӀехьагӀа кӀаьнк вийлхар йоах, я больше не буду. Яьнна кӀаьнк вийлхар йоах. Уж дӀанаьӀарга вига, Ӏобаьха, хьанехк аьлар аз йоах, Ӏочукхайда, хьадаьккха. Цу бетта хьаденна ахча юха дӀа а денна, со кхы вагӀац хьона наӀарга. ХӀана, фуд цига? Со гӀалгӀа ва, аьлар аз йоах. Хьо гӀалгӀа вац. Хьо гӀалгӀай моастагӀа ва. Дага вазац со. ХӀанз зоца хиннар дӀа ма даьннай хьай. Хьайна Ӏаш да, хьайна кхывар оттавела, со кхоана вагӀац хьона, аьнна. Из бакъахьа даьд аз, из харцахьа даьд аз, яхаш, аьнна, сона наӀарга вена. Хьал из хӀама. Из лазар да, Ӏаламате аьлча, чӀоагӀа лата лазар да, цу лазара Дала лорадолда вай. Уж къаман лазараш, ший меттах нах ца башха лазараш тахан вайна гӀалгӀашта эггара хьалха хулаш дац. 18-гӀча, 19-гӀча бӀаьшерашка, 17-гӀча бӀаьшерашка кӀезига доладеннад уж эггара хьалха. Ну, цу хана санна чӀоагӀа хиннадац, 18-гӀча, 19-гӀча шера, 18-й, 19-й век, эрсий меттала аьлча. Дийша нах, образованный нах бий, гӀазкхий, эрсий. Уж гӀазкхий меттала йистхилар эхь хеташ хиннад. Шоай дезалаш, цар дезалаш бувцаш шиъ-кхоъ мотт хиннаб. Нагахьа санна уж, дий хьона, технически болх болаш уж баларе, цар бувцар немций мотт хиннаб. Нагахьа санна Ӏилма дий, научный из болаш бале, цар бувцар английски мотт хиннаб. Нагахьа санна литература, искусство, из дий хьона ер исбахьале ювцаш бола, хозде ювцаш бола мотт бале, французски мотт хиннаб. А гӀазкхий меттала нагахьа йистхулаш хиннаб уж бегбаккха шоай мотт. Давайте на крестьянском языке поговорим, яхаш. Тахан гӀалгӀай лата лазар из да. Из хӀама иштта. ТӀаккха хаттар оза. Уж мотт бийцараш, инженераш е, хьехархой е, лакхара хьакимаш е, чиновникаш е, ма хиннабий дворянаш е цу хана чу. Уж эггара чӀоагӀа шоай чӀоагӀа низ бола, таро йолаш бола нах. ТӀаккха хӀанз цар шоаех чӀоагӀа лакха культура йолаш бола нах лоархӀаш хиннаб. ХӀанз тахан вий, гӀазкхий мотт бувцаш вола хьаким вале, моллагӀа вале, Ӏа цунга дӀавале, из культурни саг ва. Ну, хьалха боккхийча наха калтура оалар царех. Ва Ӏийса, гӀалгӀа ва из, калтура ва из оалар. Калтура ва из, яьле. ДӀайилла йига оаш. Александр Сергеевич Пушкин. Цо гӀазкхий литературни мотт хьавӀашагӀбелла, цунах гӀазкхий литературни мотт хьабаьр Александр Сергеевич Пушкин ва. Лев Николаевич Толстой. Лев Николаевич Толстой 99 том яздаьд. Цхьа том эшаш, 100 том. Книжка яздаьд цо. Селла дукха из ба. Из деррига шоай гӀазкхий мотт, боаржабе гӀазкхий мотт из бий. Аз хоатт шуга, уж дворянаш, уж дий хьона шоай мотт бувца ца башха бола дворянаш хиннаб культура, е Пушкин хиннав, е Лермонтов хиннав. Тахан ший мотт бувцаш бола гӀалгӀа, из культурни ва шоана, но хӀанз кагийча наха арадаьккха цхьа термин я, цу гӀалгӀай мотт бувца ца тугача наха араяьккха, царех гӀалгӀаша, эздийча гӀалгӀаша бийда хьалдамаш ва. ГӀалгӀай мотт бувца ца тугаш бола кхалнахи маӀанахи бий, царех гӀалгӀай кагийча наха араяьккха термин бийда хьалдамаш я, бийда хьалдамаш я. ХӀана аьлча, йӀовхал чакхъяьнна ма барра дий хьона хьахинна боацаш бола бийда нах, сога хаьттача, нийса да. Иштта да из. ТӀаккха Даьла оагӀорахьа лоархӀ вай, Даьла оагӀорахьа, мишта Даьла оагӀорахьа. Эрсашта эрсий мотт беннаб, казахашта казахий мотт беннаб, туркменашта туркмений мотт беннаб, хӀирашта хӀирий мотт беннаб. ХӀара къаман ший мотт хьабеннаб. Цу Далла хацалте, ма хьанна мала мотт бала беза. Вай гӀалгӀай да, вайна гӀалгӀай мотт бан бий? Вай из гӀалгӀай мотт бувца ца туге, вай фу йоах хой хьона? Ва Даьла, хьона хайнадац тхона мала мотт бала беза. Тхона тхоаш дика хов оаха, эрсий бар бувцаргба, е Ӏарбий бар бувцаргба, е негрий бар бувцаргба. ТӀаккха ши вай из гӀалгӀай мотт бийцача, из Даьла вайна раьза хургволий хьогӀ, вай из бицбича? Из хӀама, из хаттар оттае меттиг я шоана. ТӀаккха гӀалгӀай метта кӀоаргал аьлча, мичара доагӀаш да аьнна. Метташ, цхьадола метташ мишта да аьлча, йоалхьиг хьакха, дехьара-сехьара дӀа кхы хиннача метте цхьа хӀама хьагулъе, нехча шийча хьагулъе. Цхьадола метташ мишта да аьлча, дуккха метташка дехьара-сехьара кӀезиг-дукха шоай дешашка хьаийца хьагулбаь, иштта да. Иштта долаш дола метташ бокъонца долаш да. ГӀалгӀай мотт Ӏалам тӀара хьабоагӀаш ба. Ӏалам тӀара яхар фу да аьлча, дунен тӀара. Оаш дӀаийдича, цхьацца дола вай гӀалгӀай дешаш дӀаийдича, хьал хий яхаш дош дий вай, хий. Хах яхаш додаш дар из. Хий. Хьал хий. Мух яхаш дош дий вай. Мух яхаш дош. Мух яхаш, хьекхаш. Оаш дӀа хьун йисте шо дӀадолхе, из мух хьакхаш дий, бокъонца мух йоах цо. Ший хьайоах цо мух гуш, ший хьа. Цу тайпара маӀан долаш, Ӏаламат яла дукха дешаш да шоана вай. Иштта из дешаш да. ТӀаккха укх дунен тӀа гӀолла дукха гӀалгӀай дешаш да шоана, гӀалгӀай, вайна гӀалгӀашта, уж гӀалгӀай дешаш дийца ховш. Хьажал, Европе мел дахача къамашта городех моллагӀа из Страсбург, Кенигсберг, бург яхар. Бург яхар, буру яхар да, буру яхар город яхар да. Укхазара дӀадихьа дешаш да уж. Хьал буру яха дош. Оаш дӀаийдича, дӀавелча Англи, Страсбург, фуннех бург, Кенигсбург, хӀай? Дукха массанахьа уж, из дош укхазара дӀадихьа дош да. ТӀаккха цхьаькха дош да шоана, тӀаваллача паччахьах король оалий цар, кёниг оал цар. Из фу дош да хой шоана? Къонах яхар да из. Кёниг яхар, къонах яхар. Уж укхазара дӀадихьараш, из дешаш, гӀалгӀай дешаш укхазара дӀадихьараш немций ба, германцаш ба, германцаш баьхаб, Онгушти цу Буруга хьаювца цу арешка, Гарман аре яхаш моттиге, цигача вайца Ӏеш хиннад из къам, мичахьара денад ца ховш. ТӀаккха вайца Ӏеш дола къам цар, тӀаккха вай, дукха вай дешаш цига, немций меттала, Ӏаламат яла дукха да вай дешаш цар. ТӀаккха цар укхаза дӀадихьа дешаш да уж. Французаша шоай паччахьа сий долаш цӀи йоаккх, Сир яхаш. Сир яхаш. ГӀалгӀай дош да из, сий долаш вар яхар да из. Хьал сир. Ший долча ваз иштта хьадоагӀаш. Цу тайпара дукха дешаш да. Армяний метта хетаргахьа 10% гӀалгӀай дешаш да. ХӀана аьлча, цу метта баьхар Арен Г яхаш, Арен Би яхаш, Эриван яха, эриш метте хьаяь город Эриван, берригаш дукха йоацар армяний городаш гӀалгӀай цӀераш йолаш я. Царна тахан хов, сога сайга хьааьннад, шун цӀер, шун нах тахка городий цӀераш я уж. Иштта йолаш я, цхьан хана иштта лийна бетта деза. ТӀаккха гӀазкхаша цхьан хана пхьа баккхаш, пхьа бутача хана луш хиннар, вай цунах хьелам мо алий, пхьа бутача хана луш дола ахча дий, е доахан луш, е говраш луш, гӀазкхаша цунах вира оалаш хиннад. Вера. Вера. Вира оалаш хиннад. Корсиканцаша Вай пхьа лехе, пхьа леха беза оале, моастагӀа ве веза аьнна, ший саг вена. Корсиканцаш цунах вендетта оал. Венна ди яхар из. Цу тайпара дешаш укх дунен тӀа гӀолла Ӏа-ниӀмат яла дукха да шоана вай къаман дешаш. Цудухьа вай къаман мотт из да. ТӀаккха маӀан, дешай маӀан хьажал, тахан хьабархьаш. Сона тӀа коч юх юси. Коч юх. Дош мичара дий, качо. Коанаш Ӏочу. Ши кулг Ӏочудолча яхаш. Массане укх мел волчо хачи тӀа ма юхий, хачи хенаш Ӏочудехкар. Кхетадой оаш? Хачи. Хьалха, эггара хьалха йола хачи шоана мишта хиннай хой шоана? Ер ший къаьста хиннай, ер ший къаьста хиннай. Цудухьа тӀаргашца хьаехаш хиннай, гӀо шеллар. ТӀаккха вӀашагӀъелла дегӀа цхьанне аьнна хургда-кх, хьа вӀашагӀтегаш дика хургьяр кхерар. Иштта хьа вӀашагӀъелла цу тайпара. Гой, гири яхаш дола дош. Гири оалий вай, гири яхаш дола дош. Буц хьае катох цар лакхе. Ги Ӏолегаш дола ха я из, гири. Ги Ӏолегаш дола. Ӏуйре оал вай. Ӏуйре оал вай. Ӏуйре. Ӏуйре яхар фу яхар? Ӏуйре. Даьсти Ӏуйрана, гирана хьо араваьлча, багара дӀаяьлча, Ӏи дӀайолаш йоах. Ӏи дӀаухаш ха я из, багара Ӏи дӀаухаш ха я из. ТӀаккха бер оал вай. Бер. Бер. Хьа бе доаллаш. Ӏохеца йиш йоацаш, Ӏохеца шийна дӀадаха могаш доацаш. Бер. Цу тайпара, Ӏи латта ха, доккха долаш дола ха. Иштта, цу тайпара маӀан долаш, иштта кӀоарга ба вай мотт. ТӀаккха, ну, акхарна аз дийца дийхад сона, из къамаьл яха дош, акхарна аз дийца дий аз. КӀай баьл яха дийца дий аз шоана? Ай? Вот, из хӀама дӀаийла йиш я оаш. ГӀалгӀай дош духьал иштта дӀаоара аьнна, баге дӀатохар латт из, кӀоарга маӀан долаш, вайга дий хьона, даиман из баге ца лейта, хӀанз аз дийцача тайпара, баге ца лейта, оалаш дола дош ше ларда оалаш, сага ларда дий хьона оалаш, харцахьа дий хьона оалаш, иштта уйла е аьнна да из. Къай маьл я. Къа маьл. Къай маьл. Къа хьалха да. Хьалха хӀама даьккхад аз, сиха ма лела, баге хьаелла сиха ма лела. Хьо сиха лой, гӀалат вар гохьа кхы де да. Иштта, цу тайпара хӀамаш йолаш я. Иштта дӀаийла йиш. Вай метта хьокъехьа. Аз дӀаийла йиш, мишта хургбар аьнна мотт хьокъехьа. Иштта цхьа. Тахан хӀанз вай гӀалгӀаша леладеш хӀама аз дӀаийла йиш. ДӀа а ваьле, наш язык очень бедный язык, яхаш дӀавода гӀалгӀа. ГӀалгӀай мел дола дош когашта кӀал ва. Когашта кӀал. Вай Ӏакъида хьа ца эцаш. Наха шоай мел дар, кхычахьа дар, дӀадахар, тиннар хьагулдеш дӀадувц, вай, вай мел дола дош когашта кӀал дитар. Когашта кӀал ва вай мотт. Вай мотт тоъ болаш ба шо, геттара бӀаьхий ба шо, Ӏаламат я. Дала ше веза хинна волча Дала ше хьакхелла ба, вайна хьабенна ба, хетаргахьа. Ер тахан вайга гӀалгӀашка ена зама я ха. Шоана гучадаьд, оаш кӀезига доккха хилча, 10 шу даьлча, 20 шу даьлча, дегӀан чӀоагӀа яхадар цо аргда оаш. Ер цацаба, адам ловца цацаба шоана ер, хӀанз вай гӀалгӀашка укх ДегӀастен наха кхаьчар. Адам ловцаш бола цаца. Иштта аьнна, лайса, лайса, деза дола, дика дола, из да, тӀера нувхаш йий, чил йий, из бихо тӀера да, галаш дӀахьокхе. ГӀалгӀай къаман Ӏаламат я дукха нах къастаргба шо хана-заман чу. ХӀана къастаргба аьлча, вай ца зуш къасташ латт шо. Баьчча дезалаш, баьчча тохкамаш ши-кхо дезалаш дӀаухаш латт Европе. Уж цӀабоагӀаргбац шоана. Уж Европе дӀабахараш бий, вайга хӀанз шоай телефонаш еттаргья, Хьасан, фу деш ва цига, Хьусен, фу деш ва цига. ХӀана аьлча, ший хьалха лийнна нах, доттагӀий, новкъостий дага боагӀаш дӀабахаргба. Цхьабакъда, уж боккхагӀбараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа, хьалкхийнараш, я? Хьалкхийнараш. Уж всё, цу къаманца дӀа а ийна, цу къаман нигат долаш, цу къаман из долаш дӀагӀоргба. Новкъостий цигара ба. Новкъостий цигача ба, хьашташ цигача да, Ӏаьдал цигача да. Цигача ваха атта да, бакъда из. Атта да. Хьо лергва со, моцал вала воал со аьнна, хьо Ӏовижача, низ а хьона бага Ӏочуехкаргья цигача. Хьо валта бокъо яц цигача Ӏаьдала, хьо валийта. Низ а Ӏочуехкаргья хьона бокъо. Цхьаккха хӀама дергдац аз, къахьегаргдац аьнна, хьо Ӏохайча, хьаийна хьакхоачаргья. Ну, цхьабакъда цар хьо доастам лоархӀ. Ӏаьдалга вай тахан субсиди даккха, фуннех тӀера даккха яхаш, удаш жуьйш боккхагӀбараш. Европера саг из ца даккха моцал лергва. ХӀана аьлча ший къонах хетац, ший доастам хетац. Хетац. Аз мишта дех Ӏаьдалга фуннагӀа хӀама, ши кулг долаш, хьаькъал долаш, кхуврта болаш со хилча яхаш. Из хьаькъал вай Ӏомаде деза. Воаш хӀама хьаде, беш дӀае, карташ хьае, цӀенош дотта, книжкаш язде, цхьа хӀама де. Хьай хьинарца, хьай из дича, хӀа, дехар из хӀама. Иштта да. Дувцам дукха хӀамаш дар укхаза, тӀаккха цхьаькха а даз къаьстта, вай тӀехьара вай бувцаш болча гӀалгӀай меттаца цхьацца метта гӀалаташ нийслу. Шоана аз хьалхадоаккхаргда уж гӀалаташ, оаш хетаргахьа шоайла хьанийсдеш, мотт гӀалгӀай нийса бувца беза. Грамматически нийса бувца беза. Предложенеш, дештоабаш оал цар гӀалгӀай меттала. ВӀаши хьоарчаеш нийса хила деза. Сацаш вола моттиг. Сецара хьаракаш оал шоана хьехархочо. Из фу яхар да? Саца везаш вола моттиг я из, цига кӀезига юха озавала везаш. Цудухьа иштта моттиг я. Таханара метта гӀалаташ малагӀа да аьлча, телевизора чу из ду, эггара чӀоагӀа болча, кхы меттел цхьаболча хьехархошта да из гӀалаташ. Хьажал, аз хаттар отт. Хьаний ва хьо, оал. Из гӀалат да. Хьаний ва хьо ала йиш яц. Хьанна ва хьо ала йиш я, хьанна ва хьо ала йиш я. Хьаний ва хьо ала йиш яц. Хьанна ва хьо ала йиш я, хьанна ва хьо ала йиш я. Из «ний» яхаш да, из мичахьара денад хац сона, из вайна хьакхийтта. Хьанцани ваха вар хьо Наьсаре. Хьанцани. Из «цани» яхар. Из гӀалат да. Хьанца ваха вар хьо, из нийса да. Хьанцани дац, из «ний» дий, тӀакхийта из дий. Из гӀалат да, из деша гӀалат да, из хьанца ваха вар хьо да из. Оаш шоай книжкаш хьаийца, ӀотӀахьажача, грамматика ховргда шоана. Кечал дожаре оал шоана: хьанца, сенца. Хьанцани, сенцани дац, хьанца, сенца, Ӏийсайца, Мусайца, пайхамарца, цӀенаца, машенаца, аьрзелаца, гаьнаца, иштта да. ТӀаккха Лидайцани ваха вар со Наьсаре. Хьанца ала, хьанца ваха вар хьо Наьсаре? Лидайца ваха вар со Наьсаре. ТӀаккха говрацани макха боаккхаш воал Султан. Говрацани дац. Мишта хила деза из? Говраца макха боаккхаш воал Султан. Из чӀоагӀа лоархӀ. Ирача херхацани атта тет ардакх. Мишта ала деза? Ирача херхаца атта тет ардакх. ТӀаккха цхьаькха да. Ватес кетар ийцаяр сона. Хьанна ийцаяр сона кетар ийцар? Вате кетар ийцаяр ала. Ватес кетар ийцаяр ала йиш яц. ТӀаккха хьехархос керда тема йийцар. Хьехархос дац, хьехархочо керда тема йийцар. Йишо пхьегӀаш елар, хӀанз дукха оал из йишо. Мишта ала деза? Йишас пхьегӀаш елар. Йишас. Ӏаттаза ведар йизза шура лу. Ӏаттаза ала йиш яц. ГӀалат да из, метта гӀалат да из. Мишта ала деза? Ӏатто ведар йизза шура елар. Е цхьа кхычар цхьа тайпара оал, еттаза дукха шура лу оал. Еттаза. Ӏатто лу, хӀана лу Ӏатто лу? Тхона вовзача гуржес телефон ийцай. Телефон техай. Гуржес дац. ХӀана? Къаман саг из вале, гуржечо, эрсечо, нохчочо, гӀалгӀачо, хӀиречо. Иштта хила деза. Пишкас доахадаьд цӀа. Село доахадаьд цӀа. Пишко доахадаьд цӀа. Нийса йоах. Цабараш. Мангалас кулг хоададаьд. Село мангало кулг хоададаьд. Чаз чарахь лозаваьв. Чаз. Село лозаваьв. Чаво. Нийса да, молодец, нийса йоах. Чаво лозаваьв. Из ховш дукха бац. Чаво нийса да. ЦӀагӀа дани гӀулакх деш лел нускал. ЦӀагӀа дани. ЦӀагӀа гӀолла гӀулакх деш лел нускал. ЦӀагӀа дани ала йиш яц. Из дани нийса дац. Шийла эттан даь, шийла эттан даьла, хӀанз оалаш да из. Шийла эттан даьла кетар йийхай тха даь-дас. Шийла эттан даьла дац, шийла эттан даь кетар йийхай, иштта. Ше вижа воалландаь лампа дӀайоайир гурде. Ше вижа воалландаь, иштта из бетта гӀалат. Со сай ва балха водаш. Со сай ва. Мишта ала деза? Со сай ва балха водаш. Цхьа деш гӀалат да. Мишта, цхьа тамашийна вӀашагӀбелла цхьа болх хир моттиг. Цудухьа мотт лорабеш, хьал шоай бий, хьанех, Ӏийса вале, Хьасан вале, Бекхан вале. Иштта нийса да, иштта нийса да хьона. Дий даций, шоай къовсалаш шоашта, хьехархочунга дале, е книжка дале, Ӏа дӀахьаже. Дош лорагаш деза шоана, дош лорагаш деза шоана, Ӏалама. Орфографически дош лорагаш яхаш да, баьцара долаш. Уж шу дош лорагаш шу хуле, дац йоах, Ӏаламате а дукха дош лорагаш да гӀалгӀай. Ярра мо сом да дош лорагаш. Цхьа кхозза, диъазза наӀарга вера со. Уж дешаш ма, ераш дешаш хет сона. Сен деза хьона? Тхоай йиӀиг йоах деша яхаш. Цо хет сона. Из йиӀиг гӀалгӀай мотт ха безам болаш я, а укхунна говр гӀалгӀай мотт хов, шийна из ца ховндаь со волча хьа укхунна уж хет. ТӀаккха, а Ӏийса йоах, Ӏа мичара Ӏомаду уж дар? Я говорю, сайна ховр сайна ма дий, ца ховр аз дош лорадаьр хьаэц аз. Долаш да уж да, ярам, 34000 дош долаш ма дий, вай архийца дош. Ну, царех бакъдар аьлча, цхьа бӀаь баьхтан доагӀа дош бар. Даза, даза, мех. Ай? Даза да мех. Да мех, ну, даза дале, цкъа хьаийца Ӏодалча, хьона а, хьона тӀехьа боагӀачунна а, 20 шера, 25 шера хийца тоадалаш да. Цкъа вера, шозза вера, кхозза вера, иштта хьажа аьнна дош бар. Цул тӀехьагӀа машинаца вий хьо, Ӏотхал аьнна, цӀена бакъда шу. Хахка дий хьона Назране Ӏоваха, тикаш дӀачуэтта, хьадал дош мара. Хьаийца, сай кисара цхьа бӀаь бата, хьа, йига дӀалела. Ну, цхьа вай гӀалгӀай, хӀанз а цу дешара цун мах, цун дозал ха а ца ховш дий, цу книжка дозал ца ховш. Из хьаэцар, книжка эцар, из хьа юхерта духул. ДӀа конёкаш хехкий, дӀа цхьа ловцаш моттигаш йий вай, хӀанз а бийр дина яц. Цига чу ваха 110 тума, 200 тума, 500 тума, 20 тума ло, цхьабакъда цу бера книжка деза аьлча дий, из 5 тума дала, 10 тума дала раьза хилац воти нани. Вотеш нанаш Ӏомабе безаш ба шоана вай. Я, иштта хӀама да. Ераш аз шун, ераш ийца. Шуга хаттар дале, аз сайна ховчох жоп лургда. Хаттар шуга дале. Меттах лаьца дале. Меттах лаьца дале, вай къамах лаьца дале, вай мехках лаьца дале, Ӏадатах лаьца дале, Сайна ховр да.